I dɔn tray de disrespect mi until mi satisfy bifo wi pul Memuna. Ɛn we a pul am, a de go pul am na People's Network. Memuna. Wɛl, Atila, a dɔn kɔmɔt na yu People's Network. Bifo yu de go pul mi de, a delete misɛf. Sɔntɛm yu nɔ si am, bɔt aks di ɔda admin dɛn, dɛn go tɛl yu se na mi delete misɛf. Lɛ wi de go. Fɔ lan fɔ biev insɛf. Dɛn nɔ du am natin. Na in kam bak. Yu na Gabriel, yu na Gabriel, yu fambul. Di man we du di tin, nɔ de yɛri yu tɔk natin, nɔ ivin. Wɛl, Atila bin fɔm a grup se Zero Tolerance for the APC. Bɔt naw dat zero tolerance, i dɔn tɔn zero tolerance for di alaki SLPP pipul dɛn lɛkɛ Memuna Rapel, we nɔ wan yɛri wɔd. Bɔt Atila, e, mi, a de yɛri wɔd. Ɛn mi, nɔto yu pikin until yu tren yu yon pikin dɛn we yu gɛt. We yu dɔn tren dɛn dɔn bifo yu go ebul tren big uman lɛkɛ Memuna. So, nɔto yu de kɔmpɛl mi fɔ ste insay yu nincompoop forum. We a rɛdi fɔ kɔmɔt, a kɔmɔt. Atila, lɛ wi de go, yu wan kɔlɛkt kɔpɔ. A tɛl yu se na 419, and indeed. Bikɔs ɛvride pipul dɛn de kray sik, pipul dɛn de kray bɛrin, pipul dɛn tit at, pipul dɛn yay at. A nɔ go insay yu zero tolerance, ɛ? Fɔ yeliba biznɛs. Lɛ wi de go. Atila, lɛ wi de go. Lɛ wi de go. Yu se mi, yu go dil wit mi. Dɛn rimuv mi, jɔj rimuv mi, dɛn bring mi bak. Na in yu se yu go dil wit mi. Atila, yu nɔ ebul dil wit mi. Nɔ, yu nɔ ebul dil wit mi. Atila, lɛ a tɛl yu sɔntin. Zero tolerance, yu bin mek am fɔ APC, bɔt naw Atila, yu de tɔn pan SLPP pipul dɛn bikɔs yu dɔn run out of option, because it's like yu ven dɛn ɔl dɔn tinap pan yu. Atila, luk ya, lɛ a tɛl yu sɔntin. Mi nɔ go insay soshal midia fɔ ɛni man. Bikɔs sɔntɛm yu de pas pas insay di zero tolerance wit uman dɛn, that's exactly wetin apin. Yu yɛri mi? Yu wan lɛ dɛn kɔlɛkt kɔpɔ. Se yu wan go print T-shirt. Yu wan go lɛ mi pe mɔni fɔ pipul dɛn fɔ go salon, go drink rɔm. We dɛn dɔn drink rɔm dɔn, dɛn kam kɔs mi mama. Atila, insay yu zero tolerance, yu alaw lɛ dɛn kɔs Gabriel. Yɛs, dɛn kɔs Gabriel. Bikɔs Gabriel kwɛstyɔn sɔntin, a tɛl una se una nɔ kɔs di gay, una se una de go bring di gay fɔ kam kɔs in mama. Dɛn una tɔn ɔn mi insay una zero tolerance, una se una dɔn tɔn da forum de fɔ kɔs SLPP pipul dɛn. Atila, you are a disgrace. You are a big disgrace. Ɔl wetin dɛn tɔk bɔt yu, na kɔrɛkt tin. You are a big disgrace, a failure. You are a big disgrace. Mi nɔ go go pe mi mɔni fɔ pipul dɛn na salon fɔ go drink rɔm. Ya? A nɔ go pe mi mɔni na ya se pipul dɛn de go chil na salon. Naw una tɔn ɔn mi. Atila, you are a big, big disgrace. Shame on you. Yu gɛt zero tolerance fɔ se fɔ kɔs pipul dɛn. Wɛl, yu ad mi, Atila. Nɔto yu de pe mi tɛlifon bil. Gɛs wetin? A delete misɛf. I'm waiting on you for reply to me. Let the ball start rolling. A gɛt ɔl yu rikɔdin dɛn, ɛn a go mek shɔ se a rikɔd ɔn dɛn wan bay wan. Yɛs, wan bay wan. Wetin a se, sɔmbɔdi we de kɔs mi, dɛn deported pipul dɛn frɔm Germany. Yu se yu de kam kɔs mi. Sote we yu kɔs sɔmbɔdi, tumara yu de go fɔl in di rɔng trap. Dɛn Atila, yu swich di tɔk. Tɔk se mi se a wan lɛ dɛn dipɔt. Na mi gɛt Italy, na mi gɛt Europe. Atila, you are a big, big disgrace. Shame on you. You as a man we dɔn sav Salon insay yu ɔfis, dɛn rimuv yu frɔm di ɔfis bikɔs yu kɔs mami kɔs. Yu nɔ go ɛva chenj. Yu nɔ go ɛva chenj. Ɛn gɛs wetin? A nɔ fil se so mɛni pipul dɛn de rili, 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 rili rilaks wit yu. Bikɔs yu nɔto reliable pɔsin. We yu nɔ gɛt yu we, yu tɔn ɔn pipul. You are a bad, bad product for Sierra Leone, Atila. You are a bad product. Na yu de tɔk se mi de jɛlɔs T-Love. I made T-Love. Go aks am. I made T-Love. The whole country know say I make T-Love. T-Love will never open mouth and curse me. Then you turn round, you make one other audio say I dey jealous una General Kaloko. That general wey no go army, I no get nothing for jealous dem. I dey England. Absolutely nothing. You hear me? General wey no get face. Wetin I dey jealous am for? For make audio? You don ever see wey dem pay me for money for talk for people dem? When people dem dey bring dem private problem to me, I tell dem no, I don't do private talk. I am a pressure group. I don't do private talk. I advocate for Sierra Leone. Yeah, I no tell you say I kam inside social media for make money. I no tell you so. Atila, you are a disgrace. You dey gather women dem wey call themselves so-called SLPP people dem. One of the woman, e say im pikin fail exam, na President Bio make e fail exam. That's where the problem started. Una always dey do yeliba for collect kopo. I dey wait on una gangsters dem for say dem wan tell me zero tolerance. Anybody wey carry me go there, I dey delete myself. Because you know wetin? Mi mama, wey person curse am so, e dey upset me because I no give mi mama one bottle water. Atila, you get mama wey dey there wey ledom. But mi no go curse you mama. But God go curse you for me. God go curse you. Mark wetin I tell you, God go curse you. Mi fam dem, dey una share. Let e reach Atila. Good evening.